Ja miks pärast me andsime selle välja ka, et tehakse seda siis ka, kus me missuguste maade läbi tüürime siis selle nädala vahetusel ja et see võiks võib-olla ehk isegi inspireerida teid, et leida mõned küsimused. Sellepärast ma arvan, et see teema, sest et see teema ei ole lihtsalt tervenemine. See teema on konkreetselt sellest, et kuidas sina saad jumalikkuses terveses sees käia. Iga päev, 24 tundi päevas, 7 päeva nädalas. Sa olete siin? Me ei räägi lihtsalt sellest, kuidas haiget tervedada, sellepärast, et see on natukene, see on teine, ta on sarnane mõnes mõttes, aga ta on teine valdkond, sest et kellegi teise paranemine ei kuulu lunastuslikult läbi ristitöö sinule. See, kas inimene saab terveks või mitte, kui sina palud tema eest, see võib olla sõltub tema enda tahtest, tema enda usust, kas ta tahab elada patu sees või mismoodi tema elab. See väga palju tegurid on, mis mõjutavad seda pilti. Aga kui me räägime sellest, et sina võid omada tervist ja sa ei pea olema sõltuv kellegist, kes paneks käed sinu peale, et me räägime hoopis teisest asjast. Ja sellest, see teema me käsitleme siis selle nädala vahetusel. Halleluja. So me uurime Jumala sõna. Ja me vaatame, mis Jumala sõna ütleb. Ja ma tahan siis nagu selle aja jooksul ka jagada hästi palju tunnistusi. Sellepärast, et ma olen avastanud, see saab olema 25 aastat täis, järgmine kuu, oktoober 18. Ja salsa aja järgi, 4:30 peale lõunat tähistab siis 18. oktoober, tähistab 25 aastat. Ja ma ütlen niiviisi, et Jeesus, tema sõna on ustav. Halleluja. Mu viimane peavalu oli 20 aastat tagasi. Üle 20 aastat tagasi. Ja see on hea tunne. Kas keegi võib amen ütelda? Ja see on, mis Jumal tahab anda. See ei ole raske, sellepärast see oli suht nooruses, kus ma muutsin nii näljaseks selle asja järgi ja ma tahtsin mõista, mis Jumal ütleb selle asja kohta, sellepärast, et ma väsisin sellest, et olla väsinud ja haige. Mida ma siis kannatasin paar aastat päris palju, olles üks noor piiblikooli õpilane ja hakkasin siis Jumalat otsima meelsasti. Tead, mis piibel ütleb niiviisi, see, kes otsib, ta leiab. Mis pärast mõned ei ole leidnud, sellepärast, et nad ei ole piibli järgi nagu otsinud veel. Aga me tahame käsitleda nagu need probleemikamad küljed, sellepärast, et ma tean, et kui me räägime sellest teemast, kui sa võtad mingisuguse raamatu kätte, ma ei tea, kui palju neid on eesti keeles üldse olemas, aga inglise keeles, kui sa leiad neid, et siis nad tegelevad ühe asjaga esialgul ja see on see, et veenda sind, et see on Jumala tahe, et teha just sind terveks. Et Jumal tahab igat inimest tervendada. Me saame aru, et haigus võib olla hukkamõistmine ja sellised asjad, aga ma räägin nüüd, et kes on lepingulises suhtes Jumalaga, kes armastab Jeesust, kes on tema lapsi, kes tahab õieti teha, see inimene, kõik Jumala lepingulised õnnistused kuuluvad temale. Ja meil peab olema veendumus selles, et see on Jumala tahe. Ma tean, et isegi üks Jumala mees, kes väga inspireeris mind aastaid tagasi ja ikka inspireerib, kui ma saan tema materjalid kätte, on üks mees, kelle nimi on Tela Osborne. Ja ta ütles niiviisi, ja see, ma arvan, et see on tõsi ka, et läbi aegade, seal võib-olla ei ole ühtegi inimest, kelle kaudu on rohkem inimesed ja väga ekstreemsed olukorrad saanud terveks, kui võib-olla läbi tema ja ta naise aastate pikku. 10 000, võib-olla 100 000 on saanud terveks läbi nende teenistuse. Mõned inimesed, kes nagu mõned asjad, mis lihtsalt see ületab iga fantaasia, et selline inimene võib terveks saada. Ja mis on hämmastav, on see, et tema oma tunnistuse järgi niiviisi ütles, et enamus, kaugenamus, kes nende teenistuse läbi said terveks, ei saanud terveks läbi kätte peale panemise, vaid nad said terveks läbi trükitud materjalide, isegi ka läbi jutluste või õpetuste, mis käsitlesid selle teema ilma, et keegi paluks nende eest, nad lihtsalt said terveks kuuldes. Ma tean,
Reimas oli üks tervendamise keskus 80-tesse vist ikkagi eksisteerib. Ta on ikka nagu ta ei ole sisuliselt muutnud, aga ta sai oma alguse 80-tes. Ja hämmastav asi see, et seal oli rohkem dokumenteeritud vähihaiget terveks tehtud kui ühestki erinevast haigusest konkreetselt. Rohkem said vähihaigusest terveks kui nohust või külmetustest või mingisugustest teistest haigustest või tõvedest. Ja väga hämmastav see, et need, kes said terveks, väga suur protsent said terveks kuuldes enne, kui keegi jõudis isegi paluda nende eest. Kas te olete siin? Keerake korraks piiblis täna õhtu, me alustame kuskil, me rändame läbi erinevate asjade. Me peame rajama ühe väga-väga olulise fundamendi täna õhtu. Mõnedele see on uus fundament, mõnedele see nagu taastab midagi. Kolmandale grupile see võib-olla lihtsalt julgustab teid selles, mis te enam-vähem juba teate, aga see on väga tähtis. See fundament, millega me tegeleme täna õhtu, sa ei saa liiga palju seda teada. See on võimatu. Ja need on asjad, põhitalad, mis kinnitavad, ja et sa tead, et Jumal tahab, et sina saad täna terveks või et sina peaksid ja määratud olema terve kogu aeg. Sest et seal on teoloogilisi keskusi, seal on selliseid kohti olnud. Ja ma arvan, et need raamatud, mis on senini kirjutatud vanasti, nad enamus raamat tegeles sellega, et see on Jumala tahe, et sind terveks teha. Sellepärast, et seal on nii palju sogaseid õpetusi. Teoloogid, neile ei meeldi see õpetus, et Jumal tahab terveks teha, sellepärast, et kui nad paluvad ja midagi ei toimu, siis see vastutus ikkagi jääb nende õlgade peal ja neile ei meeldi see. See on kergem sokutada selle asja Jumala peale, nagu et Jumal ei oleks tahtnud seda. Sa oled siin? Samas need inimesed, kes on selle vastu või kes ei ole päris kindel, on see Jumala tahe või ei ole Jumala tahe. Äkki Jumal isegi tahab seda kasutada, et õpetada sind. Nüüd, suuremat jaburdust on raske leida Kristuse ihus ja kogudustest, aga samas seal on isegi teatud terved grupid ja terved kogudused, kes õpivad ja õpetavad just sellist asja. Aga samas see inimene, seal on miski meie sees, kui haigus tuleb, me tahame terveks saada. See sama inimene, kes õpetab, et äkki Jumal kasutab selle, et mind õpetada ja äkki see on Jumala tahe, et see asi on minu elus. See sama inimene, enne kui ta otsib Jumala palet, et avastada, kas see kontekst ja see olukord on see, mis Jumal nüüd kasutab minu õpetamiseks. Enne kui ta isegi tabaks selle, enne kui ta isegi hakkaks otsima seda, ta on juba läinud arsti juurde, juba läinud apteeki, juba läinud kas või haigla, juba on leidnud iga ravi võimalik, et kergendada seda asja. Ja lõpuks ta ei lähegi Jumalat otsima, kas see oli Jumala tahe. Aga ta läheb kiriku ja õpetab ja usub edasi, et äkki Jumal kasutab seda. Sest et kui nii, siis iga haigla oleks selline mässuliste baas. Sa tahad põgeneda ära Jumala tahtest äkki, et saada terveks. Apteek oleks nagu ta oleks kui üks mingi pornopaar, sellepärast, et inimene jookseb ära Jumala tahtes. Äkki Jumal tahtis, et see haigus oleks seal. Saad aru, kui absurd see mõttelaad on? Aga meie enam ei ole keskaegades oma arvamiste ja sellega, mida me teame. Me ei pea võib-olla käsitlema selle teema, et kas Jumal nüüd tahab, et sina oled terve. Me ei pea käsitlema selle, et see oleks 90% sellest tervest seminarist, nagu on sageli olnud. Kui me läksime Reimasse, nad veetsid praktiliselt terve selle õppekava aja selle peal, sellepärast, et inimesed tulid igasugustest taustadest kohale. Ja lihtsalt, et kindlaks teha, et igaüks on samal lainel. Nad õpestasid sellest, et see on Jumala tahe, et iga inimene on terve. Kes kõnnib temaga tähendab. Nüüd me kõik koos tervenemine on lasteleib. Sa oled ikkagi avastanud, et piibel ei ole kuskil ütelnud niiviisi, et haigus on vahel lasteleib. Vaheta vahel on lasteleib.
tervemine on lasteleib ja haigus ei ole isegi, ta ei ole eelroog ega magustoit ega see sool, mis läheb selle tervise peale, ta ei kuulu sinna pilte üldse. Ta ei eksisteerinud enne, kui kurat põhjustas patu maa peal ja inimene langes. Ta ei eksisteerinud, haigus ei eksisteerinud maa peal ja haigus ei eksisteeri taevas. Lõpmatuseni üks ainus kirjakoht lahendaks terve pildi ära igavesti igale ausale teoloogile ja see kirjakoht, tahad seda näha? Kui sul on kunagi mingisugune nagu vastupõrke kellegiga, kirjaka Mattiuse evangeeliumisse. Ja see ei ole uus kirjakoht, muide. See on osa meie isa palvest, nõnda nimetatud. See meie isa palve. Ja selle sees on peidus üks lühike lause, mis igavesti paneb asja paika niiviisi, mis Jumala tahe on. Ja see palve läheb niiviisi. Meie isa, kes oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Ütleme kõik koos nagu taevas, nõnda ka maa peal. So me peame enne käest küsima niiviisi, on seal haigus taevas? Kas Jumala troon on kanderaam? Kas selle püha mäe ja nagu selle piirkonna kõrval on üks suur apteek? Kas Jeesus võtab üks terve kala nagu selline nagu püügi nagu kasti täis tablette hommikul? Küsi enda käest sellist asja. Kas Abraham pakkus Saarale üks selline nagu assortii tablette hommikul, et nad saaksid kuidagi viisi edukalt minema oma päevaga? Me puudutame seda asja, mis moodi suhtuda ka meditsiinilise abisse ja ütleme nagu arstidesse, haiglatesse ja nii edasi. Aga ma tahan maalida ühe pildi, sellepärast, et me oleme nii pesuloputuse või ajuloputuse saanud kümneid aastasadu, et tuleb nii läheneda ja kui Jumala sõna ütleb midagi teistpidi, see kuidagi ei jõua kohale, sest et meil on oma rada nii välja kujunenud. Me ei jõuagi vaadata Jumalat, et Jumal lahendaks probleemi, sellepärast, et meil on oma allikad juba nii välja kujunenud. Õppimise teel Jumal ei pane pahaks, kui me kasutame mõnda neid. Me tegeleme selle olukorraga, räägime sellest teemast ilmselt homme natukene pärast poole. Aga saad aru, Jumal, tema on ilmutanud ennast, kui meie terveks tegija juba ammu algul. Oled sa siin? Kiitus issandale. Hoiame koht korraks. Me läheme natukene ringi rada, me jõuame kõige selle sisse, mis meil on vaja käsitleda niikuinii. 2. Moose raamat 16 või 15, 26, Me tegeleme vana ja uue lepinguga varsti nüüd niikuinii, aga ma tahan lihtsalt ilmutada ühte asja, sest et kes teab, et Malaki kirjas ütleb niiviisi, et mina olen Jehova, ma ei muutu. Ta ei muutu. Hebrea 13.8 ütleb niiviisi, Jeesus Kristus on sama eile, täna ja igavesti. So, mis Jeesus Kristus tegi siis, kui tema oli maa peal, me saame aru, et seda ta teebki edasi tänapäeval ka, täpselt samamoodi. Sest ta on see sama eile, täna ja igavesti. Ütleme kõik koos Jeesus Kristus. See sama eile, täna ja igavesti. So, me saame aru, ja kui me hakkame objektiivselt võtma seda asja niiviisi, ei ole ühtegi isikut, kes tuli Jeesuse juurde, kellele Jeesus ütles niiviisi, et vaat see ei ole sinu aeg veel, tule tagasi 6 aja pärast või 2 kuu pärast veel parem, et sul on veel vaja midagi isa poolt õppida. Hallo? Ta kunagi ei saatnud kedagi ära, aga vastavalt nende usule nad said. Nüüd, homme me tegeleme sellega,
et kuidas vastu võtta ja me peensuseni me tahame rääkida sellest asjast ja sellepärast me ka tahtsime anda need paberid välja, sest kui seal on mingi mõte, mingi asi, mis on keerlenud sinu sees, mingisugune selline risttee, mille peal sa oled leidnud ennast aastate jooksul ja sa tahad väljendada, mis nüüd teha, kui sa oled sellises olukorras ja see tunne ja sedamoodi olen palvetanud, aga see ei ole veel toimunud ja nüüd mul on see olukord ja sa maali sellise pildi niiviisi ja me vaatame neid asju, me tahame käsitleda neid. Kui see, mis sinu olukord on, ei ole üldse esile tulnud selle jutu jooksul, selle nädalavahetusel, siis pärast poole me võtame need küsimused ja sa saad vastuse neile. Sest ma usun, et Jumal annab tarkused vastuta igale ühele, sest ei ole midagi keerulist selle teemaga. Seal ei ole midagi keerulist selle teemaga. Halleluja. Kes teab, et Jumala sõna on valgus ja valgus ajab minema pimedus. See saal oleks saanud, ütleme, kui oleks pime õues ka, see saal oleks nii pime kui tahes, aga nii pea, kui sa paned ühe ainsa pirni põlema, juba on valgus saalis. Ja juba sa näed, kuhu sa lähed. Ja kui sa paned mitmed pirnid põlema, siis sa saad joosta, mängida ja lugeda siin sees. Kas keegi saab amen ütelda? So teine Mooses 15:26 ütleb ja ta ütles, kui sa tõesti kuulad Jehova oma Jumala häält ja teed, mis õige tema silmis, paned tähele tema käske ja täidad kõiki tema korraldusi, siis ma ei pane su peale ainuski neist tõbedest, mille ma panin egiptlaste peale, sest mina olen Jehova su ravija. Ütleme kõik koos, ta on Jehova, minu ravija. Ta on Jehova, meie ravija. So, me saame aru, et Jumal on sedasi, Jeesus. Kui me vaatame nüüd Luuka evangeeliumisse, lähme sinna, Luuka 5. peatükki. Ma ütlen sulle niiviisi, kui sa haarad sellest asjast kinni, see on selline rahuallikas sulle, see on võrdväärne raha panka kaasa, sest sul ei ole vaja kulutada teatud rahad ja vaeva näha teatud valuga ja vaevaga ja hädaga ja meelehärmega, mis läbivad need, kellel on väga põdevad nagu raskeid haigused ja elavad läbi sellised olukordi. Sa võid elada vanaks ja kui sa oled juba vana, sa võid edasi minna vanuses, teades, et sa ei pea ka surema haiguse küüsi. Maailm on nii segi pööratud, et inimene mõtleb, et tead, kui haigust ei ole, kuidas me isegi sureme. Aga me näeme vanas testamises väga hästi. Jaakob lihtsalt tõmbas oma jalad voodi peale ja lasi käia. Ta heitis oma hinge. Ta lihtsalt andis oma hinge. Nagu lihtsalt, see kõlab naljakas, aga see oli peaaegu sõna otseses mõttes nagu täpselt tõsi. Vabastas ennast ja läks. On palju inimesi. Smith Wigglesworth, kui ta suri. Ta suri niiviisi, et arstid vaatasid tema ihu ja ütlesid, et hämmastav asi, seal ei ole ühtegi asju, mis oleks põhjustanud, et ta oleks surnud, sellepärast, et ta on niivõrd terve. Isegi ta hambad on täielikult nagu eeskujulikud terved. Ja see on nagu fenomenon. Aga ometigi ta läks. On üks kogudus Washingtoni osariigis aasta tagasi. Selle pastor oli sellel ajal üks ta nimi oli E2V Kenyon. Mõned on võib-olla isegi kuulnud temast. Tema kirjutased ei ole eriti jõudnud eesti keelde. Kirjutab äärmiselt lihtsalt lausekesed, aga need niivõrd täis ilmutust ja selgust meelevalla ja tervise kohta. Ja ta õpetas oma rahvast, oma kogudust niivõrd hästi ka, et seal oli mitu tuhat inimest, kes elasid päriselt nagu tervise sees aastaid. Nüüd, selle mõttega lähme sissi vaatame Luuka 5. peatükki. Sa mõtled niiviisi, aga ma olen nii palju asju proovinud, ma olen nii palju kuidagi nagu vaevlenud selle teemaga, aga kuidagi viisi, mul on nagu selline väga sigri-migri kogemus, et aeg-ajalt olen terveks saanud ja väga palju ei ole ja kuidagi ma tunnen nagu väga nagu närviline iga kord, kui ma hakkan lähenema palvele enda tervise eest. Hea uudis, sa oled tulnud õigesse kohta.
Need esimesed korrad, kus ma palusin ise ka 80-tes niiviisi, vara 80-tes, isegi kui ma sain teada, mis Jumala sõna ütleb, seal on üks veendumus astu selle sisse, aga see on natukene, sa närviliselt astud, aga me seletame lahti homme, sul võib olla usku südames, isegi kui su pea on täis närvilist tundeid ja ka muret. Kui sa ei tea seda, siis sa lased lahti ja kurat ütleb, sul ei ole usku, sa lased lahti. Mõned kõige suuremad imed ma olen näinud ja me oleme näinud ka finantslikult isegi, kui mõttemaailm on täielikult pommitatud. Sa mõtled niiviisi, äpakene, mul on nii, seal on nii palju murede mõtteid nagu käib läbi peas, aga seespidised sa hoiad kinni sellepärast, et sa tead, mis Jumal on öelnud ja sa tead, mis peab olema. So millest me räägime siin praegu, see toob sind suurema valguse sisse, sest et kui sul oli raske lugeda siin saalis, kui üks pirn põleb, sul on palju kergem, kui seal on 100 projektorit põlemas. Ja me lülitame need projektorid peale üksteise järgi. Oled nõus muga? See ma ütlen nüüd praegu, see ei ole raske. Kui sa oled täis seda teemat, siis kui mingi asi tuleb niiviisi, noor usk võib-olla närvitseb natukene, okei, võtame ennast kokku, me saame võidu üle selle asja, sest et Jumal on andnud meile võidu, meil on Jumala sõna ja okei, teeme ja sa neelad rasket ja sa paned ja saad võidu lõpuks ka. Noor usk, kui sa tead, et sul on usk, sa tead, mida sa teed. Aga kui sa oled seda teed käinud mõnda aega, siis kui mingi asi tuleb niiviisi, see peaaegu nagu, ta just võib-olla naerma su ei pane, aga see peaaegu nagu, sa peaaegu irvitad seda mõtet, et kurat oleks tulnud mulle kallale. Ja ma seisan siin ja ütlen peaaegu 25 aasta jooksul niiviisi, kui usk on tugev selle koha pealt, vaata vahel seal on olukord niiviisi, sa ärkad üles ja su lihased valutavad mingi, tead, kui sul on nagu palavik, on tabanud öösel, kurat nagu ründab sageli öösel, ja kurk haige ja palavik ründab. Kui usk on tugev, see on toimunud mitu korda niiviisi, kus lihtsalt isegi ei viida aega palvega, sa lihtsalt ütled ei. Ja 2 minutit hiljem ei ole mitte midagi olemas. Mis 2 minutit? Ta ei ole isegi 45 sekundit. Ma ütlen, see on võimalik. See on võimalik. Ja ma tean ka, sest ma ei ole kogu aeg olnud väga nagu hoolas. Seal on ajad, kus ma olen hooletu olnud ka. Ja vaatavalt sa rabeled pool päeva, et saada võidu üle mingi asja. Ütleme, kõik on võimalik. Neile, kes usuvad. Kõik on võimalik. Kes teab, mis see sõna kõik tähendab? Mõned on sellised head. Te teate, et kreeka keeles kõik tähendab. Amen. Hebru keeles kõik tähendab. Soome keeles kõik tähendab. Kaikki. Ja, okay. Ma teadsin, et kaikki tuleb vähemalt Maerost. Halleluja. Luuka 5. See on 15. Isiklikult ma arvan, ma suhtun natukene ettevaatlikult ja tagasihoidlikult, isegi kui ma julgen rääkida mõnda asja niiviisi. Ja põhjus on see, ma tahan teha seda teie eduks. Minu pärast ma ei hooliks. Muidu ma oleks võib-olla kas või isegi just meelega selle seminari läbi viinud nagu aastaid tagasi rohkem ja jäänud selle teema juurde. Ma arvan, et see teema on väga tähtis. Aga samas, kui ma olen ammu kuulnud niiviisi, seal, kui ma kuulsin esmakordselt sellised tõed ja see, kelle käest ma kuulsin neid, ta oli elanud tervises 8 aastat, ma ütlesin, et wow, 8 aastat, see on päris 8 aastat, wow. See oleks väga hea elada 8 aastat ilma haiguseta. Ja siis ma kuulsin Ben Hagen, sellel ajal see oli 48 aastat. Ma ütlesin, et wow. Ja ta rääkis viimane peavalu, mis tal oli 1933. 34. Ja me seisime seal saalis, või me olime seal saalis, ja see oli 82 aastat, 82 aasta, ja ma ütlesin kalkulaatori välja, ja ma ütlesin, et mulle meeldib see. Aga meil on vaja, ja me vaatame jälle, me avastame, et haigus sinu ihus ei ole sugugi rohkem loomulik kui haigus Kristuse Jeesuse ihus, ihulikult, kui ta kõndis siin maa peal. Sest et sina oled Jeesuse Kristuse ihu. Sa oled Jumala tempel. Ja kui sa vaatad isegi reeglid Vana Testamendi templi ajal, wow.
üks puuetega inimene ei saanud isegi olla preester templis, sellepärast et selline asi ei tohtinud isegi templi sisse minna. Ja sa mõtled, Jumal tegi, ta eelistas isikuid. Ei, ta ei eelista isikuid, ta lihtsalt pani paika üks asi, mis temal on üks selline standard. Nüüd, samas, kui sa rabeled ühe teatud asjaga, Jumal võtab su hästi ligi, aga ta võtab su ligi, et teha su terveks. Uue testamendi ajal seal on selline arm kohal. Vaatame siin, mis toimus Luuka 5. peatükis. Sellepärast, kui me näeme Jeesuse teenimistööd, ta tegi peamiselt 3 asja, ta õpetas, ta jutlustas ja ta tegi inimesi terveks. Luuka 5, salm 15 siis. Aga sõnum temast levis laiemale ja palju rahvast tuli kokku teda kuulama ja temalt tervist saama tõbedest. Märka see osa ja märka, mis järjekorras. Nad tulid esmalt kuulama ja siis, et tervist saada. Mäletad, ma rääkisin niiviisi, et paljud on saanud terveks kuuldes. Ma usun, et isegi selle nädalavahetuse vältel niiviisi, seal on mitmed, kes istuvad siin, teil on mingisugune olukord teie ihus ja te avastate esmaspäeval või isegi varem, et ta ei ole seal enam. See on ära läinud. See on tüüpiline ja siin me näeme, et nad tulid kokku teda kuulama ja tema tervist saama tõbedest. Nüüd vaatame 6. peatüki korraks. Salm 17. Nendega ta astus alla ja jäi peatuna lagedale paigale ja seal oli suur hulk tema jüngreid ja kogu Juuda maalt, Jeruusalemmast ning Tüüruse ja Siidoni rannamaalt suur rahvakogu, kes oli tulnud teda kuulama ja ennast laskma parandada oma haigustest. Ütleme kõik koos kuulama ja siis laskma parandada. Kera korraks tagasi Mattuse 4. peatüki. Salm 23. Ja Jeesus läks läbi kogu Galilea, õpetades nende koguduse kodades ja kuulutades kuningriigi evangeeliumi ja parandades igasugust tõbe ja vigadust rahva seas. So me näeme 3 asja jälle. Seal on õpetamine, seal on kuulutamine ja seal on tervendamine. So me näeme mis mõjutas Jeesust, aga need inimesed tulid esmalt kuulama ja siis saada terveks. Ja see on palju, see on üks hämmastav asi, mis toimub, kui Jumala sõna jõuab kohale. Nüüd, keerame korraks Rooma 10. peatüki. Vaatan lihtsalt. Ma arvan, et aasta jooksul ma olen rohkem veendunud kui kunagi ennem, et sa ei saa kunagi liiga palju veendunud olla sellest, et Jumal tahab, et sa oled terve. Sest et isegi kui sa lihtsalt toidad ennast selle alusel, usk automaatselt tõuseb ja isegi kui sa ei ole väga õpetatud ja instrueeritud, kuidas vastu võtta, sa kuidagi tabad selle. Mind ei olnud isegi õpetatud, kuidas seda vastu võtta. Püha vaim tegi seda ise, aga ma tulin järeldusele ja teadmisele, et see oli minule. See oli kõige olulisem ja tähtsam samm. Ka sinule. Sellepärast kui sa kuulad neid tõdesid, kui sina ei ole selle õpetuse juures olnud väga palju minevikul, siis eriti sina, aga isegi nagu nii-öelda vanad kalad, see tasub ära panna ennast nagu likku, nii nagu liha marinadi, sest et usk imbub sinusse läbi selle, kui see ilmutus jõuab kohale nendest asjadest. So mida rohkem sa kuuled, sest ma tean, et ise ka, kui ma hakkasin Jumalat otsima, ma otsisin ja ma lugesin ja muide sa pead lugema asju, mis räägivad tervenemise poolt, mitte selle vastu, kui sa tahad terveks saada. Ja igaüks ütleb loogiline. Aga see on huvitav, mõnes kohas ta ei ole nii loogiline, igaüks ta tahab nii, Jumal ei taha meid nii täiendada, kui seda saab täienduseks üldse nagu seletada, et me oleme 100% täis uskmatust, nii kui 100% täis usku. Olete siin, tegelikult see ei ole võimalik, kes saab aru, et see ei ole võimalik. So sa ei hari ennast asjadega, mis kisuvad sinu usu maha, vaid ainult nende asjadega, mis ehitavad sind ülesse. Halleluuja. So, Rooma 10.
Ja see on huvitav asi sellepärast, et mismoodi see on sõnastatud ka. Salm 17, tuttav kirjakoht, ei ole mingi üllatus, et me joome siia. Aga nii tuleb siis usk kuuldust, aga kuuldu Kristuse sõna kaudu. Nüüd, see Jumala sõna kuulamine, et sa meelega võtad aega sellega, see põhjustab, et usk kasvab su sees. Ma mäletan, ma veetsin aega sellega päris palju eelnevalt, nagu sellele kogemusele, mis mul oli seal oktoobri 82 aasta. Ma veetsin hästi palju aega selles õpetuses, piiblis, iganes nendes, kes kirjutasid sellest. Ja hämmastav see, et sa mõtled esmalt, et ma olen lugenud ja tundub nagu midagi ei muutu. Ja sa otsid edasi Jumala palet. Ja sa hüüad Jumala poole, nagu õpetussõnad ütleb niiviisi, et sa hüüad ta poole. Sa hüüad tarkuse poole ja las oma hääle kisa kuuldavale saada aru saamise järgi. Ja siis Jumala sõna ütleb niiviisi, et siis sa leiad Jumala kartuse ja tarkuse. See oli hämmastav sellepärast, et seda ma tegin nagu päris, see oli pingeline aeg selles mõttes. Tead, kui sa otsid midagi meeleheitlikult, kes saab aru, et see ei ole piknik? Aga ma arvan, et paljud nad ei koge mõnda asja Jumala käest, sellepärast, et nende elu on liiga palju piknik. Aga kui sa hakkad Jumalat otsima ja sa meelsasti tahad midagi ja sa suunad oma elu, et saada selle asja, ega Jumal ei keela sind ka, sa leiad selle asja. Ja mõned sellistest tõdedest, ma ei tea, kui mitu korda ma lugesin, ma ei tea, kui palju ma veetsin aega selle sees, ma tean jälle, mõned kirjakohad võib-olla ei tea, kui mitu 10 korda niiviisi, aga äkki üks hetk tulid nagu peale. Ja äkki ma nägin. Juhtus olema üks aeg, kus ma kuulsin teist meest. Sest vahetevahel sa võid otsida ise ja Jumal toob su sellise kohta, kus äkki sa kuulad ühte meest või ühte naist, vahet pole, kes kuulutab Jumala sõna sel teemal. Ja kuuldes äkki mul sähvas see terve pilt. Mitte terve pilt, aga tähendab nii palju, kui mul oli vaja nagu teada sellel ajal. Ma olin selles saalis kõrgpalavikuga. Nina oli paistes, lihased olid väga valusad selle kõrge palavikuga. Kurk oli meeletult haige. Istusin seal, mõtlesin, mida ma teen avalikus koosolekus. Aga südame põhjus, ma tean täpselt, mis ma tegin seal. Ma tahtsin teada, ma tahtsin tarkust saada. Kes mäletab see naine, lähme korraks sinna korra, Markuse 5. peatükk. Vaatame siis alates Salm 25. Salm 25, see ütleb niiviisi. Ja seal oli naine, kes oli 12 aastat olnud veritõves ja oli saanud palju kannatada mitme arsti all ning oli kulutanud kogu oma vara. Ilma, et oleks mingit abi saanud, kuna haigus oli läinud veel pahemaks. Ma peatan seal just hetkeks. Nüüd, mul ei ole tahe, et kuidagi viisi alavääristada meditsiinilist ametit. See ei ole minu mandaat siin täna ega homme või üldse. Ma tänan Jumalat selle eest, sest mõnes mõttes on võib-olla üks selline nagu helduslik külg lihtsalt, sest et Jumal teab, et paljud inimesed, enamus inimesed, eriti nagu räägime pääsmatutest ka just eriti, nad ei ole positsioonis, et saada terveks. Ja seal on mõni asi, kus on võimalik valud vähemalt kergendada, kui mitte saada midagi, mis aitaks neid tervenemise teel. Ja sageli, sest et ütleme nagu meditsiin ei saa kedagi nagu terveks teha, saad aru, see ei tervenda, see võib-olla kergendab ja see teeb erinevaid asju. Iseasi, kui sa saad üks haav võimeldud kokku, et see on kohe nagu teine asi. Aga siin, see naine siin kulutas kõik oma elatise ja asi läks hullemaks. Nüüd, kui sa mõtled niiviisi, mismoodi meditsiiniline kõrgteadus on arenenud nagu viimase 50 aasta jooksul, see on päris hämmastav mitmes valdkonnas, kui palju see on tõsi. Aga samas ikkagi, seal ei ole oluliselt mingi suur vahe nagu maailmas, sellepärast, et haigus
on ikka teinud 1-0 kõigele, mis on toimunud ümberringi, sellepärast et kõige selle tõusuga, mis on toimunud meditsiiniliselt, see haigus on läinud veel hullemaks ja haigus veel suurem probleem, kui ta oli ennem. Inimesed võib-olla ei sure nii varakult mõnedest asjadest, nagu vanases seal on omad vaktsiinid ja sellised asjad, aga ma räägin ikkagi, seal on inimesed, kes surevad ja tõsised probleemid on lahti ja inimesed ikka ei ole saanud abi, sellepärast et see oluline asi on, et haigus, selle taust ja selle mõju, see väline haigus võib olla mis tahes, aga need on põhjustatud see vaimumaailm tegelikult on pannud teatud asjad paika. Ja kui see vaimumaailm on selline asi, mis on lavastanud seda kõike, sest seda haigust ei oleks olemas, kui inimene ei oleks langenud patu sisse. Iga haigus ei ole konkreetselt patu poolt või patust otseselt. Inimene ei ole iga kord patu teinud, et tal on haigus, aga saad aru, kui pat ei oleks tulnud maailma, haigus ei oleks olemas. See tähendab siis, et see vastus või see lahendus haigusele, see peab tulema ka veel suuremast vaimsest mõjust, kui see vaimne mõju, mis põhjustas, et see laastatav efekt läks laiali. Kas te olete siin? Mõista seda? So kui mingi mõju tõi selle asja nagu väga halvasse olukorda, meil on vaja üks veel suurem vägi, et tuua selle välja sealt. See naine siin on väga huvitav, sellepärast, et tema oli siis 12 aastat olnud selle haigusega ja palju kannatanud siis. Ja siin ja me võib-olla kõik teame inimesed, kelle kohta sa võid ütelda, et tänapäeval on sama asi nagu toimunud, et mõned on läinud ja korduvad läinud ja asi on läinud halvemaks, ta on palju kannatanud, kulutanud oma rahad, sest et sisuliselt ei ole olukord nagu muutnud maailmas. Aga see ütleb niiviisi siis, mis toimus, et see oli kuulnud Jeesusest. Ütleme, kõik koos jälle ta kuulis midagi. Nüüd, ta kuulis siis Jeesus ja ta tuli rahva seas tema selja taha ja puudutas ta kuube, sest ta mõtles, kui ma aga puudutaksin tema riided, saaksin ma terveks. Ja kohe kuivas tema vereläte ja ta tundis oma ihuvaevast terveks saanud olevat. Ka Jeesus tundis kohe iseeneses, et vägi temast oli väljunud, pöördus ümber rahva seas ja küsis, kes puudutas mu riided. Tema jüngrid ütles, et temale sa näed, et rahvas rõhub su peal ja sa küsid, kes puudutas mind. Ja ta vaatas ümber, et näha, kes seda oli teinud. Siis lõi naine kartma ja värises, sest ta teadis, mis temal oli sündinud ja tuli ning heitis maha tema ette ja ütles temale kogu tõe. Ta ütles naisele, et tütar, sinu usk on sind aidanud. Mine rahuga ja ole terve oma vaevast. Nüüd, see naine tuli ja tegelikult selle seaduse järgi, mis oli sellel ajal, kui ta oleks jooksnud verega olnud publikus niiviisi, tema oleks saanud, tegelikult see oli surmaga karistatav asi sellel ajal. Tema riskis kõik, et kuidagi viisi jõudes selle Jeesuse juurde, kelledest ta juba kuulis. Ja siis ta puudutas usu puudutusega. Ta teadis, et kui see sama Jeesus on, kellest ma olen kuulnud, ma lähen sinna, ma puudutan, mina ka saan ja ta sai terveks siis oma vaevast. See võtab üks jõupinge ja miks ma olen keskendunud selle juurde natukene algul on sellepärast, et how would you say this in the best way? You can't be casual about the things of God. Sa ei saa olla nagu kuidagi lõdva või kuidagi nagu lihtsalt lõdva või ükskõik jumala asjadest. Mõni asi ei tule sinule, kui sa ei hakka otsima seda. Ja sellepärast, isegi kui see ei oleks jumala pärast, see on vähemalt kurata pärast, sest ta ei taha, et sul oleks see asi. So meil on vaja pingutada, nii nagu see naine riskis kõik, et tulla siis Jeesuse juurde. Nüüd, jõuame siis mõnede asjade juurde konkreetselt, mis pärast me teame, et see on jumala tahe, et jumal teeks meid terveks. Nüüd, see, mis ma andsin teile, see ei ole nagu kondikava ja kui teil, ma loodan, et teil on hea pastakas ja paber kaasas, sellepärast, et ma annan teile üks hea kondikava ikkagi, sest et mul on päris jäigad see ette pandud siin ja isegi kui ma ei jää selle juurde nii usinasti, vähemalt ma loen need punktid ette. Halleluja. So, osa A siis on rajama siis see fakt, et see on kindlasti, et Jumal tahab, et sina oleks terve. Ja me toome mõned väga lihtsad punktid esile Vanast ja Uuest Testamendist. Ja jälle, et kui see pilt on selge, et sa tead, et see on Jumala tahe sinu elu, see on juba üle poole selle võitluse. See on see vähemik osa, et siis osata, kuidas
väljendada oma usku ja mis siis teha, et vastu võtta Jumala käest. Enamus inimesed tänapäeval, nad ei ole nii piisavalt veendunud sellest. Halleluja. Kui sa oled juba õpetust kuulnud palju, võib-olla sa istud siin ja sa oled seda teemat õpetanud. Mida rohkem see ikkagi nüüd imbub sinu sisse. Mõtle sulle, mis toimub. Mida tugevam sinu vaim on selle koha pealt. Mida tugevamalt see elab sinu sees. Mida rohkem, mida võimsamalt see keeb sinu sees. Toimub ühte asja selle kaudu, et kui tuleb rünnak, kui tuleb haigus, kui tuleb nõrkus, kui tuleb ükskõik mis see on, mis sa ärkad kas öösel või hommikul ja midagi siin ei tunne kõhus täpselt nagu peaks. Midagi siin kurgus ei ole täpselt nagu peaks. Kohe midagi ärritab sinu vaimus ja sa tõused, et haarata sellest kinni, mis kuulub sinule, sellepärast, et see nii keeb sinu sees. Sa tead, mis sinu lunastuslikud õigused on. Sa tead, mismoodi Jumal suhtub. Mitte ainult sa oled kuuldud, mitte ainult, et sa oled õpetanud sellest, aga see keeb sinu sees. Oled sa siin? Ja ma ütlen sulle, see on see suur vahe. Seal on ajad, kus ma olen rabelenud asjadega pikema aja. Ja seal on ajad, kus kohe naksti see asi nagu võit on käes. Peaaegu nagu ei ole isegi pingit vaja. Ja ma ütlen sulle, see on vastavalt, kui palju see on sinu sees parajalt. A on siis, sa oled siis rajatud selle fakti juurde, et see on Jumala tahe, et sina oleks terve. Sest kui sa ei ole veendunud sellest, siis usk on võimatu. Sest keerame korraks Hebrea 11. peatüki juurde. Sest sa oled kuulnud ka, võib-olla mõni inimene ütleb nii, aga ma olen proovinud seda. Ma tahan hästi ruttu läbida selle osa, sest ma jagan natukene rohkem asju, mis me oleme süvenenud nende asjade juurde. Ikkagi me ei saa ilma selle aluseta edasi minna, sest seal on uusi. Seal on inimesed, kes ei ole üldse kuulnud seda külge. Ja muidu nad jäävad pildist üldse välja, sest see on vältimatult vajalik fundament üldse kõigile. Kui sa ei ole veendunud, Jumal tahaks, et sa oled terve, seal saab olema siis kahtlused, et kas sina oled üks nendest siis, kes ei ole just määratud olema terve. Sest Hebrea 11.1 ütleb, aga usk on kindel usaldus. Ütleme kõik koos kindel usaldus. Selle vastu, mida oodatakse, ja veendumus selles, mida ei nähta. Ütleme kõik koos veendumus. Enamus inimesed, kui nad hakkavad palvetama midagi, nad loodavad, kuidagi nagu sõrmed ristis, nad loodavad, et Jumal kuulis ja Jumal vastab. Kui tuleb mingisugune kananahk, tuleb mingisugune tunne, tuleb mingisugune kuidagi niisuguse, keegi kinnitab prohvetlikult seda või kuidagi mingi tunne, siis nad võtavad selle asja tõsiselt. Aga tead mis? Sul on üks sõna, mis on kindlam kui mingi prohveti sõna, sest et prohvetid võivad eksida. Sul on üks sõna, mis on nii kindel, sa ei ole sõltuv kellegist teisest. Et kellegi teisest sojad käed tulevad su peale koosolekul parajalt. Et keegi tabab su välja koosolekul ja ütleb, et sa tule siia ette. Sa ei ole sõltuv sellest inimesest. Sa ei ole sõltuv kellegist selles mõttes. Sellepärast, et Jumal ise on su ravija, mitte sinu vaimulik juht. Ja mitte ka su naaber. Ütleme kõik koos, issand on mu ravija. So tunnetada siis Jumala tahe seoses tervist, see annab siis selle fundamendi, mille peal siis usk saab üldse vastu võtta. Kui see ei oleks kõigile, siis sa ei saaks kunagi eeldada, et sina oled üks nendest, kellele see on. Nüüd. Esimene asi. Jumala karakter. Me võime süveneda sellist asjade juurde hiljem, aga Jeesus ise ütles niiviisi, et kui sa oled näinud mind, sa oled näinud isat. Kas ta ütles niiviisi? Mis ma olen kuulnud oma isast, seda ma räägin teile, mida ma olen näinud temast, seda ma teen. Jeesus ütles ühes teises kohas veel, ta ütles niiviisi, kui sa oled mind näinud, siis sa oled isat näinud. So kui sa näed Jeesust ja mis ta tegi maa peal, sa tead Jumala südant. Sa võid ise, kui me räägime Jumala iseloomust, kui sina oled hea isa oma lastele,
mida sa teeks oma lastele, mida sa annaks neile. Keerake korraks Matteuse evangeeliumi 7. peatüki. Salm 7 jälle. Paluge, siis antakse teile, otsige, siis te leiate, koputage, siis avatakse teile. Sest igaüks, kes palub, see saab ja kes otsib, see leiab, kes koputab, sellele avatakse. Või missugune inimene on teie seast, kellelt tema poeg palub leiba ja ta annaks temale kivi? Või kui ta palub kala ja ta annaks temale mao? Kui nüüd teie, kes olete kurjad, keegi võib-olla mõtleb, et ma ei ole nii kuri, aga tähendab, et inimene ta on suuteline olema kuri. Jumal ei ole suuteline olema seda. Meie oleme kui inimesed. See ütleb niiviisi, kui teie, kes olete kurjad, ja pluss siis Jeesus ütles, et inimkond, kuulijad, kes iganes seal olid kurjad, kui Jeesus ütles, siis järelikult on. Me ei taha seda vastu võtta just. Aga ta ise ütles, teie, kes olete kurjad, mõistate anda häid ande oma lastele, eks palju enam teie isa taevas anna häid ande neile, kes teda paluvad. Ütleme kõik koos palju enam. Ja sa võid läbida, me võiksime terve seminari teha lihtsalt sellest ühest esimesest punktist. Siin me võiksime läbida kõik, mis Jeesus rääkis, kõik, mis ta tegi. Nagu me võiksime läbida terve piibli, seal on nii palju asju. Aga kui sa näed piiblis, sa näed, et Jumal on ikkagi hea. Ta räägib tervenemisest kui üks hea asi. Olete siin? Näiteks sa näed, kui sa vaatad Apostlitegude 10. peatükist, Salm 38. Ja sa näed siin siis, kuidas Jumal Jeesuse Naatsorist oli võidnud püha vaimu ja väega. Kes võidis Jeesust? Kes varustas Jeesust oma vaimuga? See oli isa taevas. Kuidas Jumal Jeesuse Naatsorist oli võidnud püha vaimu ja väega ja kuidas tema käis mööda maad ja tegi head ning parandas. Ütleme kõik koos, ta tegi head ning parandas. So siin me kohe näeme, et parandamine või ravimine, Jumal ise kutsus selle heaks. Okei, nüüd me võiksime nagu jääda mitu päeva nagu kinni sellistest kirjakohtadest. Aga see ütleb niiviisi, et ning parandas kõiki, kelle üle kurat oli saanud võimuse, sest Jumal oli temaga. Ja siin me näeme ka teist asja, me näeme, et see allikas või see halb mõju oli kurat selle pildi sees. Et jälle, kui me käsitleme nagu peensuseni erinevad olukorrad, mis võivad tulla, kurat ei ole iga haiguse taga, aga see, et inimene langes ja ta langes ühte sfääri, kus kurat on selle sfääri peremees, siis need asjad on olemas maailmas. Haigus tuli sisse, kõik asjad, mis väänavad ja moonutavad, mis on hea, see tuli koos kuratiga ja sai võimuse üle selle planeedi. Kui sa hoiad oma koht siin hetkeks ja vaatad 1. Johannes ja 5.19, see ütleb nii. 1. Johannes 5.19, me teame, et oleme Jumalast ja kõik maailm on tigeda võimuses. See kõik maailm on tigeda võimuses. See on päris hämmastav pilt. Miks pärast asjad on nii sassis, on sellepärast, et seal on üks vaadlane ja tema on siis valitsemas üle selle süsteemi. Sellepärast ta sai ütelda Jeesusele, Luuka 4 ja Mattus 4, et kui sa kummardad mind, ma annan selle kõik sinule, sest et minu kätte see on antud. See räägib maailma süsteemist, see räägib sellest varast. Ja kurat, tal meeldib see, kui teatud ülbed ja teatud veidrid ja teatud homod, neil on hästi palju mõju ja raha. Ta ei pane isegi vastu, ta soodustab seda. Ja ta tahab, et sellised inimesed on võimu käes ja võimu sees. Ja neil on siis raha, kopsakad ja nii edasi. Aga see, kes teeb Jumala tahet, ta peab võitlema selle asja järgi. Vaatame korraks Efeslaste 2. peatüki. Jumal on teinud elavaks ka teid, kes olite surnud oma üleastumistes ja paatudes, milledes te käisite enne selle maailma ajastu järele, õhuvalla vürsti järele, vaimu järele, kes nüüd on tegev sõnakuulmatuse laste sees, kelle seas ka me kõik ennem käisime oma lihahimudes ja tegime liha ja mõtete tahtmist mööda ning olime loomu poolest vihalapsed nagu teisedki. See räägib siis sellest, kes on veel sõnakuulmatuse sees, räägib need, kes on veel pattude sees,
Keerame edasi natukene veel 2 Korintaste 4. peatüki. See on kasulik näha neid. Mõned, kes on läbinud meie piiblikooli aastaid tagasi, teil on nagu rohkem seda õpetust olnud, aga isegi sina, see ei ole võimalik, et saada seda liiga palju, kui see pilt saab selgemaks. Sa pead nägema, et see, mis on hea, see, mis on Jumalast ja räägib kui tervisest kui üks hea asi, et see on määratud olema meile. See on ebaloomulik ja veider, kui see, mis on hea ja Jumalast, ei jõua meieni. Ja see on väga veider, kui see, mis on kuratlik ja halvas loomust ja sellest langenud maailmasüsteemist, et see on vaid, mis jõuab meieni. See ei tohi meie ligi saada, sest et haigus meie küljes ei ole sugugi loomulikum kui haigus Jeesuse Kristuse ihu küljes, kui ta kõndis siin maa peal. Kui sa hoiad oma koht siin korraks 2 Korintaste 4 ja vaatad just hetkeks Rooma 8. Nii ei ole siis nüüd mingisugust hukkamõistmist neile, kes on Kristuses Jeesuses. Sest elu vaimu käsk, Kristus Jeesus on sind vabastanud patu ja surma käsust. Nüüd, mis on patu ja surma käsk? See on üks seadus, mis tuli ülekohtu pärast. Kui me oleme vabastatud ülekohtust ja me oleme vabastatud siis pattudest, me oleme vabastatud siis oma patust, siis ei ole ühtegi põhjust enam, et haigus tabaks meid, sellepärast, et haigus tuligi sisse patu pärast. Ja kui pat on eemaldatud, siis seal ei ole legaalset alust enam, mille pärast haigus tuleks isegi sinule ligi. Sest haigus on üldse olemas patu pärast ja kui pat enam ta ei ole sinu oma enam, sa oled ütlenud ennast lahti sellest läbi uue sünni ja sa keeldud elama selle sees, isegi olles Jumala laps, seal ei ole ühtegi legaalset alust, mille pärast haigus nüüd, mis on osa sellest seadusest, et see tuleks isegi sinule ligi enam. Kas te olete siin? Ja sellepärast ja me jõuame sinna nagu peatselt ka, aga vist võib-olla homme, sest et see läheb liiga hiljaks. Kui Jumal räägib patust, ta räägib ka tervisest või patust vabanemisest, ta räägib ka haigustest vabanemisest sama suutäiega. See on nagu seal on üks kaksik ravi, seal on üks kaksik, üks selline nagu vastumürk. Sest et Jumal ei ole ainult meie vaimupäästja, ta on meie päästja vaim, hing ja ihu. Ta ei päästa sind vaimulikult, ainult et jätta sinu hing, et oleks rõhutud hullumeelselt kurate poolt igasuguste murede ja foobia kätt, eks ole? Ja su ihu oleks täielikult terroriseeritud haigustest, mis nagu purskavad ja puhuvad läbi selle maakera, selles langenud sfääri sees, mille sees me oleme määratud valitsema. Jumal lõi oma inimesed, sa näed Jumala iseloomu, tead, meil on nii palju sellised, kui see oleks arvuti, meil on nii palju sellised akned lahti potentsiaalselt siis. Kui sa vaatad algul, Jumal pani oma Adam ja Eva, et valitseda üle selle maakera. Mitte, et nema oleksid üle valitsetud millegi teisest halvast asjast. Halleluja. Jätame 2 Korintast ja lähme laul 103. Ja enne kui me lõpetame, me teeme otsa lahti vähemalt, et me vaatame isegi Vanas Testamendis, mis Jumal ütles tervenemisest. Me jõuame natukene rohkem käsitleda Uut Testamenti, just enne kui me lähme üle järgmise ossa. Aga laul 103. Need, kes on uued, kes kuulavad, lase need lihtsalt imbuda su sisse. Need, kes on vanad ja te olete juba sellised kirja kohta hästi palju õppinud, kuulnud, võib-olla isegi õpetanud, lihtsalt lase see teha sind veel tugevamaks. Sest et me laseme selle oma töö ära teha meie sees, et me võime siis homme õppida siis, kuidas käsitleda teatud asju ja saada siis, et saada võidu siis igas kontekstis. Aga laul 103, me näeme siin, et see ütleb niiviisi, Psalm 2, kiida mu hing Jehovat ja ära unusta kõiki tema heategusid. Ütleme kõik koos heategusid. Kes teab, et Jumal on hea oma lastele ja ta ei eelista isikuid. Me juba lugesime Apostlitegude raamatus, et tervenemine on kutsutud Jumala poolt kui hea.
Seda, ja me oleme võib-olla veendunud sellest niikuinii, sest et Jumal ise on hea ja see on loogiline, et tervena on hea, aga siin see ütleb niiviisi, et ära unusta kõiki tema heategusid, tema annab andeks kõik su pahateod ja tema parandab kõik su vigadused. See on kõik koos kõik. Ta parandab kõik su vigadused. See tähendab, et kui kõik tähendab kõik. Jälle me oleme tulnud selle sügava teoloogilisele sõna juurde jälle. Kõik tähendab kõik. Ja samas, ja me puudutame seda teemat homme nagu natukene detailsemalt, sellepärast, et teil on vaja teada ja meil on kõigil vaja nagu arvestada sellega, et seal on mõned asjad, mis on nii tavalised. Enamus inimeste kogemus, kes on käsitlenud seda teemat mingisuguse eduga, neil on palju raskem saada vistrikutest terveks, kui et saada mingisuguse surmava haiguse poolt terveks. Keegi küsib, miks see on. Sellepärast, et vistrikud on, need on nii tavalised. Igal ühel on vistrikud. Mitte päris võib-olla igal ühel, aga saad aru, et need on nii tüüpilised. Igaüks ei ole nagu vastu seina surma ohuga iga päev. Ja kui see tuleb, sa pead võitlema. See on isegi loomakuningriigis on sama asi ka. Mõni loom, ta on natukene võib-olla suht arg ja ta võib-olla ei ole reputatsiooniga nagu üks selline nagu sõdija tüüpi koer või teine loom, aga kui ta on vastu seina ja ta elu on ohu, tead mis, ta tapab suurema koera ära ja väga vägivaldselt kohe, isegi kui ta ei ole tema loomus. Miks? Sellepärast, et ta on surmasuus, ta on vastu seina omadega, kui ta nüüd ei kakle, siis on kõik läbi. Inimesed ka jumala asjadega on sageli sedasi, aga kui me tegeleme väga lihtsate asjadega, siis sageli me mõtleme, mis siis sellest, et igal ühel on see. See on sama põhjus, miks pärast seal on nii palju usuinimesed, kes kannavad prilli. Need ei ole vajalikud asjad. Eriti kuidagi nagu selline magusapu asi mul meeldib, mis moodi prillid välja näevad. Kui enne ma paistnud intelligentne välja, nüüd ma paistan sipa rohkem intelligentne. Mul ei ole midagi selle vastu. Aga samas, et mõni asi lihtsalt ei ole vaja. Et säästa või päästa su elu. Sa mõtled tõsiselt, see nagu sa vaatad peeglisse iga päev, see on lihtsalt nii osa sinust. Võib-olla seal on mingisugune nagu väike soolatüüges seal kuskil, või sa ei ole kunagi tegelenud selle asjaga. Ja sa ei mõtlegi selle asja peale. Kui sa ei mõtle selle asja peale, see ei lähe ära ka. Kui see asi ei haara su tähelepanu ja kui sa ei södi selle vastu, see ei lähegi ära. Sellepärast üks apaatne inimene ei saa võidu oma elus eriti vaimulikult üldse, aga ka see teema, see nõuab üks selline pinge. See nõuab seda. See, kes otsib, ja see sõna otsima nüüd tegelikult, kui rääkida kreekakeelsetest sõnadest, see sõna otsima tähendab mitte ainult, et sa nagu, sa otsid, sa vaatad selle lapi all, enne oligi. See otsimine, millest räägib, see räägib üks meeletu otsimine, kus sa rabad, sa pingud, sa higistad ja sa tõstad terve maja pea peale, et selle asja leida. See räägib sellist liiki otsimisest. See koputamine ei räägi lihtsalt, et nagu meie viisakas, et nagu, ei tuldud, lähme ära. See räägib niiviisi, et sa põrutad nii kaua, kui naabrid tulevad ja juba kisavad, et mis lahti on, et kas nad ei ole kodus või. Sellepärast, et me näeme ka ja Piibel toetab seda niikuinii, sellepärast, et Piibel ütleb niiviisi mujal ka ja mitmes kohas me näeme see põhimõte tuleb esile niiviisi, kui sa otsid Jumalat kõigest oma südamest, siis sa leiad teda. Kui sa hüüad appi Jumalast ja sa hüüad tarkuse järgi ja kisad arusaamise järgi ja kui sa otsid teda nagu peidetud vara, siis sa leiad selle. See nagu eeldab, et kui sa ei otsi teda seda, siis sa võib-olla ei leiagi seda. Muidu see oleks tühi kirjakoht. Need asjad, see räägib ikkagi ühes pinges. Ma võib-olla jätan meid selle mõttega, me lõpetame täna õhtu. Aga kui me räägime isegi Vanast Testamendist. Vana Testament, ma ei räägi lihtsalt Vana Testamendi kirja ütlesime nagu selle terve paketi nagu kirja kohti ja kõik see Jumala sõna, mis me nimetame Vanaks Testamendist. Aga ma räägin nüüd see vana leping, vana Testamendi leping, see vana leping. Ma räägin, mis toimus sellel ajal. Sest et
Ja jälle see viiks meie seminari nagu terveks kuu aeg pikkuseks niiviisi, kui seletada välja niiviisi, kuidas vanas testamendis nad olid sulased, aga nüüd uued testamendi ajal me oleme lapsed. Nad ei olnud Jumala lapsed sellel ajal, nad olid Jumala sulased. Ja kui sulased said nii osa Jumalast ja Jumal ilmutas ennast neile, kui mina olen Jehova su ravija, kus see jätab meid nüüd sellisel ajal, kus Jeesus, meie vanem vend, ta muud kui lihtsalt tervendas ja nüüd tema vaim elab meie sees, tervise vaim elab meie sees. See on üks hiigel vastuolu, kui tervise vaim elab sinu sees ja sina ise ei ole füüsiliselt terve. Ära võta see asi kui nagu süüdistuseks nüüd praegu, võta see asi kui väljakutseks, sest et kui sa võtad selle asja kui süüdistuseks ja lähed lonta koju, siis sa oled valesti võtnud Jumala sõna. Jumala sõna on määratud miski õhutama sinu sees, et sa pürgiks selle järgi, mis on kõrgem ja parem, et sa saaks kätte see, milleks Jeesus on sind üldse päästnud. Mitte, et ma öelda, ma ei saa selle kätte niikuinii, see on lihtsalt liiga. See ei ole liiga midagi. Mina pidasin ennast kui üks vaimulik puupea sellel ajal, kui ma sain lihtsalt sügava otsimisega, ma sain selle asja kätte. Ja ma olen nii õnnelik, sest et tundus nagu ma ei saanud paljuga hakkama niiviisi nagu vaimulikult, aga üks asi mul oli üks tahe. Ja selle tahte jõuga ma jõudsin igale poole. Ma arvan, et kui ma sain sellel ajal, mõni aasta vana Jumalas, ma olen näinud mingi 3 aastat vana, vaevalt just üle 3 aasta vana usus, siis ma ütlen teile, et igaüks siin selle teadmisega, mis teil on, kui teil oleks isegi pool seda tahte jõuda, te ammugi saate selle kätte palju lihtsamalt, kui mina sain. Ma jätan teid sellise mõttega. Kui nad tulid Egiptusest välja ja keerame lõpuks siin täna laul 105 ja vaatame ühte väga huvitavat asja. Kui nad tulid Egiptusest välja, kujutad ette nüüd, kes teab, et kui Mooses juhtis Iisraeli lapsi Egiptusest välja, et seal oli 600 000 meest, pluss naised, pluss lapsed, pluss mõllud, kõik tulid välja, aga need inimeste arv ise oli kuskil 2-3 miljoni vahel, konservatiivselt oli võib-olla natukene rohkem 3 miljoni ligi. Võib-olla isegi rohkem. Aga kuskil circa 3 miljon. 2,6 kuni 3,5, kuskil seal vahel. Tulid Egiptusest välja. Ja see ütleb siin, Psalm 37, laul 105. Siis ta viis nad välja ühes hõbeda ja kullaga. Ega olnud ühtki, kes oleks komistanud nende suguharude seas. See sõna komistanud tähendab see, kes on nõrk või põdeja või how would you say feeble. Feeble sa käsitled väga sageli nagu üks inimene, komistaja või kuidagi nagu ta on nagu päris nõrk. Et nagu sa ei pane sellise nagu feeble inimese, sa ei paneks ta üldse nagu mingi nagu kolmikvõistluse sisse või midagi. Kandidaadina. Kujutad ette, nad tulid Egiptusest välja, ligi 3 miljoni inimest. Ühtki ei olnud komistaja nende keskelt. Ühtki ei olnud haige nende keskelt. Ükski inimene ei olnud haige ega põden nagu mingid haigus. Nad olid tervena välja Egiptusest. Kujutad ette, 3 miljoni inimest. Ja need olid inimesed, kes Jumal nägi, ja nad ei olnud isegi enamus neist, nad ei olnud isegi väga Jumala meelt mööda. Sa tead, et enamus meist me oleme palju rohkem meelt mööda kui nemad sellel ajal. Pluss me oleme Jumala lapsed. Mismoodi sa kohtleks enda last? Sa tahaks, et su naabri sulane, et temal oleks kõik korras või sinu sulane, kui sul oleks sulased. Aga kui sinu laps, kui tema vajaks tervist, kas sina ei oleks nagu kohe agressiivselt, sa tunneks midagi põleks su sees, sa tahad näha, et su laps on terve. See tunne on tulnud sinu isas, kes on taevas. Ja isegi need sulased, kes tulid Egiptusest välja, 3 miljon. Nad olid terved, ei olnud ühtegi komistajat nende keskel. Milline mõte? Juba vanas testamendis.
kui ei olnud ühtegi komistajat, haiget nende keskel, siis see oleks imelik, kui Jumala rahvas oleks haiged enam. Jakobuse raamat, Jakobus ütleb niiviisi, kui seal on keegi haige teie seast, kutsuge koguduse vanemad. Need kontekstist sa näed, et inimene, kes on võib-olla, ta ei ole enesekindel enam ja ta on võib-olla isegi pattu teinud ja nii edasi. Aga kujutad ette, ta küsis, kui seal on kedagi haiget teie seas. Tänapäeval, kui Jakobus oleks tänapäeval, ta ütleks enamus kogudusest, ma võib-olla ei räägi siin meeskogudusest, aga paljudes kogudusest, ta ütleks niiviisi, et teie 95%, kes olete haiged, ta ütleks, kui seal on keegi äkki haige teie seast. Aga nad tulid Egiptusest välja, see oli võõras asi. Haigus on võõras Jumalale. Haigus on võõras Jumala lastele. Las see olla võõras sinu mõttemaailmale, et haigus võiks isegi eksisteerida selles, mis on Jumala tempel. Ja kes on Jumala tempel siin? Jumala tempel oleme meie. 1. Korintuste 6, 1. Korintuste 3. Ma arvan, me lõpetame siin sellepärast, et natukene hilja ja me võib-olla näälutame mõned asjad veel paika, enne kui me rändame järgmise osa juurde homme. Kiitus Issandale. Need kirjakohad, need mõtted on täitsa nagu kullakivid. Need on asjad, mis toovad meid täitsa uude kohta niiviisi. Kiitus Issandale.